Paj Huas niam pog tsis nyiam nyab. Xyov li os, lawv tej zaj Paj Huas zoo no ces kuv tsis xav hais kiag li os, vim yog hais tias kuv hais Paj Huas ces xyov zoo li kuv pheej lob lob plaub lob ntug rau nej na. Hnub ib kuv hais ib zaj tso ces zoo li twb yuav muaj plaub ntug tuaj rau kuv thiab, kuv yog tus hais xwb ces yog hais tias muaj dab tsi no los nej kav tsij tham nej xwb, nej txhob ua plaub ua ntug tuaj rau ntawm kuv nawb. Kuv yeej paub tias hais tej zaj Paj Huas tso li no ces yuav tsis tshua haum ib txhia niam pog, es hais ntawm tus viv ncaus no nws lub neej xwb es nej txhob muab lob mus rau nej niam pog los yog hais tias cov niam pog lawv kuj txhob muab hais tias o, nws cov nyab mas nim phem li no li tod li tid nawb. Niam pog los yeej muaj tus zoo tus phem, nyab los yeej muaj tus zoo tus phem. Es yog li ntawd nej nrog kuv mloog seb tus viv ncaus no nws cov ntsiab lus mus rau zaj Paj Huas yuav mus li cas los. Yog kuv niam nkawd tsis txawj yug, los yog yus yeej tsis paub tab, los ua nyab tas ntuj li no, yeej tsuas hnov luag hais thiab cem tias yus phem tsis txawj khwv noj, nrog luag nyob tas ntuj li no, yus nim tso tag tej neej tsa, hla dhau plaws lawv lub taw rooj, los mus yoog dua ib xeem Hmoob, neeg coob coob tuaj nyob puv npo. Yus tseem los ua nyab tshiab ces tug laus hluas yus twb tsis paub, xyov yuav muab luag hu li cas. Yus thiaj xav tias nug niam pog, los niam pog nim ua hiav nciab, teb dub txig tsis tig saib yus. Txaus tu yus siab tshaj os Hmoob. Ua nyab tshiab thaum peb tag kis, es txawm siv tau poob kua muag, tsis zoo tuag nyob los ntshai ntshai, xav khiav rov mus yog khaub ntxhais, mam ho xaiv dua ib zaug ntxiv. Los ua cas nim yog ua nyab, tsis zoo rov qab tsis zoo rov dua, lub kua muag poob twj ywm cia. Yus tsis yog me ntxhais ua teb, ib txwm ces yus yeej mus kawm, yeej mus lawm tsheej xyoo tsis los. Thaum twg txog lub caij so ces mam los tsev pab niam pab txiv ua teb. Yus me me lub zog tab taj, ua qhov hnyav yus yeej tsis tau. Ib tug nyob sab nraud ntsia ces yeej tias yog yus tub nkeeg xwb, tab sis twb siv zog tshaj plaws los lub zog yeej npaum li ntawd. Ntuj lawv ib tsoom me Hmoob, niam pog yog tug tswv hauv tsev, ho yus ces yog tug sab nraud, nim ntshaw raug lawv tug me tub, lam ua lub me neej qi muag. Koj txawm nquag nce toj nqis hav, khwv khwv xa yus tav tawm tag, noj tsis qab pw los tsis tsaug, tiam sis khwv tsis tau daim nyiaj, ib sij cev rau lawv xub ntiag, lawv yeej tsis nyiam tsis pom dab tsi. Tam cuag li yus yeej tsis khwv, luag yeej yws nce toj nqis hav, mus txog tug poj niam Hmoob twg, tsuas hnov yws cem yus tas li. Yus tsis yog tug luag nyiam ces txawm ua zoo nto ntuj ti av, luag tsis kam yeej tsis xav lees yus qhov zoo ib pliag ib ntsis. Kuv mas chim siab tshaj plaws li. Nej lub neej me zoo li cas xwb, kuv niam pog wb ces yeej tsis tau muaj ib zaug ua ke luag ntxhi. Puv tag li txhua hnub txhua hmo los tsuas pom niam pog ntxeev lus mus rau ub rau no hais txog tias yus los ua lawv tug nyab, nim tsis xav tu ob tug laus, tsis xav sau siab los khwv noj. Yus lam nyob ua ntsej muag laj, tsis txhob cav no ces lam nyob. Tab sis yog niam pog hais dhau, yam tsis tau ua txhaum dab tsi los niam pog yeej ntxeev tuag ntxhi. Yus chim chim ho teb ib los, ces niam pog pib hnyo pib foom tias niam pog twb coj zoo zoo, es yus twb tsis xav hlub kiag. Niam pog mas yuav tswj txoj sia, mas nyob ntsia yus lub neej mus, foom kom yus yug me nyuam daig, thiab tseem hais tias zoo li yus twb txawj xya muaj ntxhais muaj tub, ces lwm hnub lawv mam tsim yus rau niam pog nyob npuaj tes ntsia. Cas cas chim siab ua luaj li os. Tsis paub xyov yog yus dub nkeeg los xyov yog niam pog siab phem, niam pog cem yus ti txhaj tshaj, tab sis mas niam pog tej ntxhais mus ua neej niam pog hlub tshaj. Noj tug qaib luaj li tug qav los yeej xav kom ib pab ntxhais tuaj txhua txhua saj ib diav kua. Niam pog qhuas niam pog tej ntxhais, tham lus txawj hais khwv los muaj nyiaj, tab sis cia txog kiag yus seb xav tias twb los tau ntev ntev, nim tso tseg yus tej neej tsa, nco yus tshaj tos ntsia kev ntsoov. Yus lam nroo tias nco nco lawv, maj maj rawm ua teb kom tiav, es khiav khiav mus nrog lawv tham, ib me tsam mam rov los tsev. Ces txawm siv hnov lub suab nthe tias peb ces ntshe yuav tsis noj, nim npaj qhov mus neej tsa xwb, es lawv twb hlub hlub lawv ntxhais, noj tsis cais hnav tsis xav tso, cas lawv ho tsis xav txog tias yus leej niam leej txiv nyab nus, lawv los yeej nco nco hlub hlub, twb tsis khuv noj cais pluag thiab. Tib neeg lub siab txaus ntshai ua luaj, xyov yuav quaj ua txog hnub twg thiaj nyob tswm os lub